top 1 language school ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုကတော့ငါမင်းကိုအားကြတယ် I envy you I envy you I envy you ဒီစကားစုလေးကတော့သူ့အတိတ်ပဲအတိုင်းပဲအားကြတယ်ငါလည်းအဲ့လိုဖြစ်ချင်တယ်လို့ဖော်ပြချင်တဲ့နေရာမှာအသုံးပြုပါတယ် example dialog လေးတွေကတော့ dialog 1မင်းနောက်အပတ်မှာအားလက်ခွင့်ယူမယ်လို့ပြောခဲ့တယ်မဟုတ်ဘူးလား Did you say you are going to take a vacation next week? Did you say you are going to take a vacation next week? ဟုတ်တယ်ငါ San Francisco ကိုရက်တရပတ်အနည်းငယ်မှာသွားမယ် Yes, I'm going to San Francisco for a couple of weeks. Yes, I'm going to San Francisco for a couple of weeks. ငါမင်းကိုအားကြရဲကွာငါလည်းခဏလောက်အဝေးကိုသွားခြင်းတယ် I envy you. I wish I could get away for a while. I envy you. I wish I could get away for a while. ဒီနွေမှာမင်းအားလက်ရက်ယူလို့မရဘူးလား Can't you take a vacation this summer? Can't you take a vacation this summer? မရဘူးအလုပ်သိပ်များနေတယ် No, there is too much work to do. No, there is too much work to do. အတော်ဆိုတာပဲ That's too bad. That's too bad. Dialogue 2. မင်းကဘာတစ်ပတ်ခရီးလှည့်မယ်လို့ငါကြားတယ် I heard you are taking a trip around the world. I heard you are taking a trip around the world. ဟုတ်တယ်ငါဒါကိုစီစဉ်နေတာနှစ်အတော်ကြာပြီ Yes, I have been planning it for a few years. Yes, I have been planning it for a few years. မင်းဘယ်လောက်ကြာသွားမှာလဲ How long will you be gone? How long will you be gone? တစ်လ 1 month. 1 month. ငါလည်းမိနစ်လိုက်ချင်လိုက်တာငါမင်းကိုအားကြတယ် I wish I could join you. I really envy you. I wish I could join you. I really envy you. ဘပူပါနဲ့မင်းလည်းတစ်နေ့မှာဒီလိုခရီးမျိုးထွက်ဖို့အခွင့်အရေးရချင်ရမှာပါ Don't worry, someday you will get a chance to take the similar trip. Don't worry, someday you will get a chance to take a similar trip. Don't worry, someday you will get a chance to take a similar trip. Dialogue 3. မင်းအိမ်ထောင်ပြုတော့မယ်လို့ငါကြားတယ် I hear you are getting married. I hear you are getting married. တို့ဂျွန်မှာလက်ထပ်ဖို့မျှော်လင့်ထားတယ် Yes, we are hoping for a June for a wedding. Yes, we are hoping for a June for a wedding. မင်းစနီးလေးကတိတ်ချောတာပဲ You have a beautiful fiancé. You have a beautiful fiancé. ကျေးဇူးပဲသူကချောရုံမကဘူးထက်လဲထက်မြက်တယ် Thank you. She is not only beautiful but intelligent too. Thank you. She is not only beautiful but intelligent too. ငါမင်းဒီလိုမျိုးသမီးမျိုးရှာတွေ့တာအားကြတယ် I envy you for finding such a girl. I envy you for finding such a girl. ကျေးဇူးပါပဲ Thank you. Thank you.